se amene e viia ai le Atua i lenei taeao. O le fesili lena mo oe ma au i le taeao lenei. Mataafaia le valaauga, ua e mautinoa e te i ai i luga. Ua fai mai le faamatalaga i upu o lenei viiga, e i ai le aso e ilia ai le pu faauma, e ilia ai le pu a le Atua, pei ona molimauina i le tusi o Tesalonia, aua e afio ifo le Alii ma le alaga ma le leo o le agelu sili ma le pu a le Atua, e muamua foi ona toe tutū mai o e na oti, oti oi le Alii. Ae i ai le taimi e ili ai le pu a le Atua e faailoa mai ai i le lalolagi uma, o le afio mai le Tupu o Tupu, o le afio mai lo tatou Alii Faaola, fai mai Isaia, faauta, o le matou Atua lenei, sa matou faatalitali i ai, lea ua moe tagaloa ma lea faamoemoe. Manatu lenei taeao, te iloa ua leai se vaipanoa o lenei malu e le pai ai le saunoaga, le faafeiloaiga i le susuga i le Toeaina, i le mamalu o le tatou aofia, le mamalu faamataifia o Samoa ua potopoto i lenei taeao e tapuai i le Sapati paia o le Atua. Faapitoa le faatalofa i lenei taeao i le faletua ia Nive, ia aemaise le aiga i lenei taeao. Ia faamaise pea le agaga o le Atua, faamafanafanaina ona o loto ua mafatia ona o le toesea o lana auauna i le malaga a le maliu ma le oti. Lau faia le tatou tatalo, lo matou Tama e o i le lagi, a o faatali lau Ekalesia i lenei taeao, po o se a lou finagalo, matou ole faapitoa Agaga Paia e, lauga lau afio ae matou faalogologo, ina ia mafai ona pai ma oooo i taele o loto ma o matou faamoemoe, se vaega o lau Afioga Paia o le a tautalagia i lenei taeao, e aumai ai se faamalosiga, e faatupu ai lo matou faatuatua, a o matou faatalitali atu i lou toe afio faalua mai. Faamanuia le latou faafofoga, fesoasoani i lau meafaigaluega ua na o se efuefu o le eleele, faaaogaina o se auupega i ou lava aao, ia viia oe le Atua, ia viia lava oe e faavavau, e faavavau lava. Amene. O lenei taeao ma le tatou lauga ou te manao e faatauaina i lau faafofoga. Le tatou lauga ua fautuina i le fesili e faapea, o le taua o lou faia o se filifiliga sao. The importance of making a wise decision. O le tasi lea o mea e iloa ai le alofa o le Atua lea tatou te auauna ai, ona e le faamalosia e le Atua le tagata i sana filifiliga. Ua tuuina mai e le Atua le avanoa ma le saolotoga e te filifili saoloto ai. Ae ou te manao e tau ia te oe i le taeao lenei, o filifiliga uma tatou te faia, e i ai lona taui. Any decision that we make, there will be consequences. So o se filifiliga tatou te faia, e i ai o lona taui. Ma e leai se taimi e tatau ona fai ai le filifiliga a le tagata i le taimi lenei a o ia maua le ola. Decision must be made while you have life. Le filifiliga lena na fai e Tagaloa, a o ia maua le ola. Mafuaaga lena e taua ai i le taeao lenei, aua e le toe aoga le feau po o le lauga ia Tagaloa ua moe, ua faatalitali i le taeao ma le aso e afio mai ai lona Matai. Ae mo oe ma au i le taeao lenei, o le taua, o le faia o sau filifiliga poto. E finagalo le Atua tatou te faia se filifiliga poto. Aisea? O le taimi lenei a oe maua le ola, o le taimi lenei tatou te filifili ai. Leaga fai mai le faamatalaga i le tusi o Failauga, e leai se poto, e leai se atamai i le tuugamau lea tatou te agai atu i ai, e le mafai ona tatou toe faia se filifiliga pe a oo i le aso tatou te oti ai. O lo tatou ulufale i le lagi ma le ola e faavavau, e faalagolago i lau filifiliga e faia i le taimi nei. Our entrance in heaven and eternal life depends on the decision we make today. E faalagolago lou ulufale atu i le lagi ma le ola e faavavau i le filifiliga e te faia i le taimi lenei. Aisea? A poto ma sao lau filifiliga, e te maua le ola. Ae a sese pe faaletonu lau filifiliga, talofa e i ai le isi itu tatou te agai i ai. A oo mai le oti, ua tapunia loa e faavavau lou avanoa. Mafuaaga lena e taua ai lo tatou filifili a o tatou maua le ola. Na maua e Tagaloa le avanoa na maua le ola, na filifili ai Tagaloa. Aisea? Na vaai mai Tagaloa e i ai le taimi, e i ai le aso faapenei. E i ai le aso e oti ai. A oo i le taimi ma le aso e te oti ai ma ou oti ai, ua tapunia e faavavau le avanoa mo i tatou. When you die, your destiny is sealed forever. Ua le mafai ona tatou toe filifili. Mafuaaga na fai mai ai loa le tusi o Faliga lona mataupu e 22, fuaiupu e 11, o le ua amiotonu, amiotonu pea ia. O le foi ua paia, ia paia pea ia. O le ua amioleaga, amioleaga pea ia. He that is filthy, let him be filthy still. He that is holy and pure, let him be holy still. Aisea? Ua le toe maua se avanoa. O le mea lava e te oti o lo o e i ai, your destiny is sealed forever. Mafuaaga lena e taua ai i le tagata a o maua le soifua, maua lo tatou ola, ona faia se filifiliga poto. O le taua o lou faia o se filifiliga poto. Se aumai se amene e viia ai le Atua. E i ai mafuaaga. E i ai mafuaaga e lape ai a tatou filifiliga. E i ai le taimi e sese ai a tatou filifiliga ma faaletonu ai. O lea mafuaaga o lo o tau mai e le aposetolo i le tusi lea sa tatou faitauina, i le Iakopo lona mataupu muamua lona fuaiupu e 8, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o le tagata faalotolotolua e faaletumau ia i ona ala uma. Le mafuaaga lena e lape ai, le mafuaaga lena e faaletonu ai a tatou filifiliga, ona o le upu a le Tusi Paia, o le tagata faalotolotolua e faaletumau ia i ona ala uma. A double-minded man is unstable in all his ways. Mafuaaga lena e ala ai ona le mautu sana filifiliga, ona e faalotolotolua, e lua loto, e lua mafaufau, e lua loto, ua le iloa e le iloa e le isi mafaufau le mea e fai mai ai le isi mafaufau. Ua le iloa po o fea le mea e tu ai. So o se tagata lava e faalotolotolua, e i ai ona aafiaga i le tagata lea pe a faalotolotolua. O le aafiaga muamua o le tagata lea pe a faalotolotolua po o le double minded man, e aafia ai ona lagona. E i ai taimi e confuse ai. Ua le iloa po o le a le mea a fai. E i ai le taimi e le malolo ai ona mafaufau. E. E taoto le moega ae le malolo le mafaufau. E i ai taimi e le lagona ai se fia ai. E i ai taimi e le lagona ai se fia moe. Aisea? O le tagata faalotolotolua e le tumau i ona ala uma. It will affect your emotion. E te confuse ai po o le a le mea e fai, pe sao ea lea mea pe leai. Pe fai ea le mea lea pe leai. E le lelei ai se faaiuga e te faia. Mea lona lua e matautia o le mea lea o le double minded po o le faalotolotolua. E aafia ai mafutaga. E aafia ai mafutaga, e le gata e aafia ai mafutaga i totonu o lou aiga, o oe ma lou toalua. Ona le maua lea o le commitment atoa i totonu o le aiga. E aafia ai mafutaga, e aafia ai lou aiga ma lau fanau. E aafia ai mafutaga i totonu o le ekalesia. E aumai se amene i le Atua. E le gata e aafia ai mafutaga, ae aafia ai lou soifua faaleagaga. O le mea lea o le faalotolotolua, I'm still talking about double minded, leaga e le faapena Tagaloa. O le mea na talitonu i ai Tagaloa, na tu ai Tagaloa. E le i faalotolotolua. Leaga e aafia ai ou lagona, e aafia ai mafutaga i totonu o aiga, e aafia ai mafutaga i totonu o le ekalesia, e aafia ai foi lou soifua faaleagaga. O le a le aafiaga o le soifua faaleagaga? E aafia ai nei lau galue. E aafia ai nei ou tiute. Pe a oo ina e faalotolotolua, double minded, e aafia ai nei lau galue ua e le faamaoni ai i ou tiute ma ou faiva. Lea sa taua i le taeao, e ese le faamaoni o lenei auauna. Aisea? E le i faalotolotolua Tagaloa. Po o le a le vevesi o le Ekalesia o mea e tulai mai totonu o le galuega a le Atua, e le i faalotolotolua Tagaloa. Na faamaoni lava Tagaloa i ona tiute ma ona faiva. A o le feau lenei a Tagaloa mo i tatou o lo o soifua ma ola i le taimi nei, aua tatou te faalotolotolua. Aisea? Leaga e aafia ai nei ou lagona, e aafia ai mafutaga i totonu o aiga ma totonu o le Ekalesia a le Atua. E aafia ai lou soifua faaleagaga, e aafia ai ou tiute. A oo loa ina e faalotolotolua, ua amata loa ona e le faamaoni i ou tiute. Ua amata ona e le faamaoni i le valaau a le Atua i lou soifua. E aafia ai lou faamaoni. E amata ai ona e vaai isi mea, e galo ai ia te oe le valaau a le Atua i lou soifua. Why? Because of double minded. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e le tumau i ona ala uma. Ua le iloa po o fea le mea e te tu ai. Ua e le iloa po o le lalolagi po o totonu o le Ekalesia a le Atua. Ua le iloa po o fea le mea e te tu ai. Ua fiu e valavalaau atu i le, ia te oe, ua le talia mai lau telefoni, ua e le iloa pe tali pe leai. Aisea? Mo le faalotolotolua, ua amata ona aafia ai lau auaunaga ma lou soifua faaleagaga. Ua e le iloa po o le, po, po le Ekalesia a le Atua po o le lalolagi. Mafuaaga na fai mai ai le warning. Faaaliga e 3, fuaiupu 15. Fai mai le tuuaiga mai le Atua i le Ekalesia i Laotikaia, ua e le maalili, ua e le vevela, a ua e faaleogalua. Mai lea o le Atua, o le mea lea ou te luai atu ai ia te oe. O le matautia lena, o le mea lea o le faalotolotolua. Faafetai ua moe lenei uso, ae le i faalotolotolua lana auaunaga. Sautonu lava Tagaloa i le taimi o le tele o faafitauli ma le vevesi i totonu o le Ekalesia, ae le i faalotolotolua Tagaloa ma lana auaunaga. O le warning a le aposetolo, o le mafuaaga lena ua lape ai le upega tautua a tatou ma le tatou auaunaga i le Atua, ona o le faalotolotolua. Ae i ai le fofo. Leaga o le double minded po o le faalotolotoloa is a disease. O tagata uma e maua i le mea lea o le faalotolotolua. It's a disease. It will affect us. Ia, ae i ai foi la lona fofo. Te matou te mananao e avatu le fofo. Foi foi e alu i le fomai e vaai lau pe pe i sou mai. Ia na mai le fo, tusi mai le fomai le mea foi lele le prescription. Yeah, I'm gonna give you the prescription. O le fofo, o le fofo le mea lea o le faalotolotolua. Fuaiupu e 5 na i ai. Mai lea o le faamatalaga a Iakopo, ae afai ua leai se poto i so outou, ina ole atu ia i le Atua, o le foai tele mai i tagata uma, ma le lē toe tautaua. Mafuaaga lena e leai na tatou faalotolotolua, mafuaaga lena e lape ai, mafuaaga lena e sasi ai, ma le lelei ai se faaiuga tatou te faia, ua leai se poto ia i tatou. Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia, afai ua leai se poto i so outou, ina ole atu ia i le Atua. Faapefea na maua le poto? Fai mai le faamatalaga, ole i le Atua. Fai mai le fuaiupu e 4 na i ai, ia ole atu ma le faatuatua. Aua ne i pei o peau o le sami e felafoaiina, a ia ole ma le faatuatua. Ae afai ua leai se poto, ina ole atu ia i le Atua. Do you need wisdom? Tou te mananao i le poto lea mai le Atua, ina ia tatou iloa ai filifili. Le poto lena na foaina e le Atua ia Tagaloa, na ala ai na filifili Tagaloa, ma le toe mafai ona toe maluelue Tagaloa. O le poto na ave i ai e le Atua. Ae afai ua leai se poto i so outou, ina ole atu ia i le Atua. Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia, ona foai tele mai i tagata uma, o le foai tele mai i tagata uma ma le lē tautaua. Vaega muamua, fai mai le Atua, o le foai tele mai. Fai mai le gagana Eleni lea e faaliliu mai ai le faamatalaga lea, o le foai tele mai. God will give you wisdom generously. He will give, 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 give you wisdom until it overflows. Ma le lē toe tautaua, fai mai le gagana na e faaliliu mai ai, God will give you wisdom with joy. Fai mai so se tagata e ole atu i le Atua i le poto, e le gata e foai ma aumai e le Atua, ae aumai e le Atua ma lona finagalo fiafia. Aisea? E finagalo le Atua ia e faia se faaiuga poto. Aisea? O le faalotolotolua e ala ai ona faaletonu tatou faaiuga. E ala ai ona tatou femoumouai. E ala ai ona le tumau i se mea tasi. A o le fautuaga a le aposetolo, ae afai ua leai se poto, ole i le Atua ina ia foai mai le poto. Tou te mananao i le poto. A manao i le poto, o le auala tatou te maua ai, ia ole i le Atua. Ae fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ia ole ma le faatuatua. A ia ole atu ma le faatuatua, aua lava ne i masalosalo, aua o le masalosalo e tusa ia ma le peau o le sami, ua sousou i le matagi ma felafoaiina. Faatusa i ai le tagata e faalotolotolua ma tatalo i le Atua. O le fesili la i le taeao lenei, e faapefea la ona maua le poto? O le ole i le Atua ma le faatuatua, o le tatalo ma le saili i le Atua. Mafuaaga na fai mai ai Tavita i le Salamo le 53 fuaiupu e 2, na silasila mai le Atua mai le lagi i le fanau a tagata, ina ia silafia pe i ai se tasi ua poto, o se na te sailia le Atua. Fai mai o la e silasila mai le Atua i le lagi i le fanau a tagata, e leai se tagata e le silafia e le Atua. Aisea e silasila mai ai le Atua i le fanau a tagata? Mai na te sailia, silafia pe i ai se tasi ua poto. O ai le tagata poto? O se na te sailia le Atua. Se aumai se amene. E taua le poto i le soifuaga ma le olaga lenei. E taua le maua o lou tikeri ma au faailoga. A o le poto lea e finagalo ai le Atua, o le poto mamā mai le Atua. E te iloa ai filifili, e te iloa ai le mea e tatau ona fai. You know, wisdom is different from knowledge. Wisdom is the application of knowledge. E te sau faalogo i le upu a le Atua, then you apply it. Afai e te usitai ai, that's wisdom. O le poto lena, lea e manao ai le Atua. Le poto lena, lea na maua e Tagaloa. Ua fai atu le matou aiga, se i tuu mai e sue mai lava se ata o Tagaloa. Ou te fai atu e ese le aulelei o le tagata lea o Tagaloa. Le tioa faaigoa e nisi o le matou, o le autalavou o Elevisi. A oo ina pese, a oo ina tā le kitara, a oo foi ina savali mai, o ona foliga, o le matua aulelei, matua laki lava oe niu ia Tagaloa. E ese le aulelei o Tagaloa. Ma e mafai ona tatou fesili, Who is this man? O ai lenei tagata e igoa ia Tagaloa? Atonu ia Nive, o le tau o Nive, a loving husband. I le fanau a Tagaloa, it's their dearest father. I fanau a lana fanau, is their grandpa. I aiga o Tagaloa, is their uncle. I le ekalesia, i le aufaigaluega vasega o faifeau, it's our brother in Christ. A friend. A dear friend. Misia lenei tagata o Tagaloa. Leaga lava le tagata e ese le malie ma ona uiga. O isi taimi, se ou te le iloa pe moi ea tala Tagaloa la e fai mai, pe tau faasee ea e Tagaloa i isi taimi ma ana saunoaga. Ae fiafia tele Tagaloa e fai au i ana faamatalaga foi ia faalelalolagi. O ona uiga na e ese le te manatua ai lenei uso. Tua lau asiasiga mulimuli ia Tagaloa, o faamatala mai e Tagaloa lona gasegase ma lona tigaina. O Tagaloa. O nisi nei o mea faamaoni e tutupu le olaga nei tatou te i ai. E le mafai ona tatou vaoia, e le mafai ona tatou taofia le taimi e oo mai ai mai ma gasegase i o tatou tino. E le mafai ona tatou teena. Aisea? Leaga ua tatou i ai i le lalolagi agasala. E oo lava i le oti, e le mafai ona tatou vaoia le oo mai o le oti. E i ai lava le aso e afea ai o tatou faitotoa i le malaga a le maliu ma le oti. A lea ua moe Tagaloa. A o le fesili, who is this man? O ai lenei tagata o Tagaloa? Ia Nive, o lona toalua faapelepele, o lana, o le fanau, o lo latou tamā. Ou te manao e tau ia te oe, o le a se silasila a le Atua ia Tagaloa? Who is this man? O ai Tagaloa? Fai mai le Atua, na silasila mai le lagi, ina ia silafia pe i ai se tasi ua poto, o le saili ia te ia. O le silasila a le Atua, o Tagaloa, o le tagata poto. Aisea? E le faatoa iloa e Tagaloa le upu moni ma le talalelei ia Iesu Keriso ina ua sau i totonu o le Ekalesia Aso Fitu. Ua leva na silafia e Tagaloa. Ae na silasila lava le Atua ia Tagaloa. Na te sailia pe i ai se tasi ua poto. O le silasila la le Atua ma le tau o le Atua ia Tagaloa, o Tagaloa o le tagata poto. Aisea? Ina ua faalogo Tagaloa i le talalelei ma le upu moni a le Atua, filifili ai loa Tagaloa, e lelei le usitai i le Atua, ae le i oo mai le oti. Pe 5 tausaga talu ai, 5 tausaga talu ai, lea sa fai e Tagaloa lena filifiliga. Filifili ai Tagaloa. Fai mai le faamatalaga a Iesu, Mataio e 7, fuaiupu e 24 ma le 25 ma le 26. O le tagata poto e faalogo i au upu ma faia e ia. Faatusa lea e le Atua fai mai o le tagata ua fau lona fale i luga o le papa. A agi mai matagi, e fiu matagi, e le mafai ona solo i lalo. Aisea? Leaga e faavae i luga o le papa o Iesu Keriso. Mafuaaga na o le silasila a le Atua ia Tagaloa, o le tagata poto. Na faalogo le upu a le Atua ma filifili e usitai. A o le tagata valea, e faalogo o ia i le upu a le Atua ae le faia. Faatusa lea e le Atua i le tagata e fai lona fale i luga o le oneone. O le eseesega, ina ua agi mai le matagi, ona pau ai lea o le fale sa fau i luga o le oneone. A o le fale a Tagaloa, sa fau i luga o le papa o Iesu Keriso. O le tagata poto, o a faafitauli, o a faigata na sa tulai mai, e le i maluelue ai le fale o Tagaloa. Leaga o le fale na faavae i luga o le papa o Iesu Keriso. Fai atu ia Tagaloa, Tagaloa, aua e te vaai i tagata, ae vaai ia Iesu e te ola ai. Aua e te vaai faafitauli ma mea tutupu i totonu o le Ekalesia e te vaivai ai, ae vaai ia Iesu e te malosi ai. Faatusa e le Atua o le tagata poto. Mea lona lua e iloa ai o Tagaloa le tagata poto, ina ua faalogo Tagaloa i le Sapati o le Atua. Fai mai Iesu i Luka e 46, o lana masani e alu i le sunako i le Sapati. Na faalogo ai loa Tagaloa, filifili loa Tagaloa, e lelei le usitai i le upu a le Atua, a o ia maua le avanoa. Lea na tausi ai loa e Tagaloa le Sapati o le Atua. Aisea? Mai le faamatalaga ia Tavita, o lo o silasila mai le Atua, na te silafia pe i ai se tasi ua poto. O lo o silasila mai le Atua ia te oe. Finagalo le Atua, ia e faia se filifiliga poto. Filifili mo le Atua. Ae le i oo mai le aso, tatou te oti ai. Tagaloa, o le tagata poto. Afai e te fia maua le poto, tatou te le maua i se isi lava mea. Tatou te le maua i le matamata i le TV. Tatou te le maua i le faitau o le nusipepa. Tatou te le maua i faamatalaga ma upu a isi tagata. Tatou te maua ina ua tatou ole i le Atua. Aumai le poto. Ina ia tatou iloa ai, tatou iloa ai filifili. Filifili e faia le finagalo o le Atua. God will give us wisdom generously. God will give us wisdom with joy. Fai mai Iakopo, afai ua leai se poto, ina ole ia i le Atua, ona foai mai lea e le Atua. Fai mai e foai tele mai. He will give, give, give until you overflow with wisdom. Mafuaaga lena e poto ai lau faaiuga, e poto ai lau filifiliga, o le finagalo lena o le Atua. And God will give you wisdom with joy. Pau lava le tagata e le foaina i ai e le Atua le poto, o le tagata e le ole i le Atua. Ae so o se tagata e ole i le Atua, na te fia maua le poto, e aumai ai e le Atua. Ou te le iloa po o le a sau filifiliga i lenei taeao. Ou te le mailoa ia te oe po o le a lau filifiliga i lenei taeao. Who is going to be number one in your life? Are you going to live for yourself? Or are you going to live for God? Who is number one in your life? Taua ia te au le upu a Iosua. Faamafanafana ai Iosua i, lona, i le nuu o le Atua e le i oo i le taimi e oti ai. Fai mai Iosua, Isaraelu, filifili outou i le aso nei, Po o ai tou te auauna i ai? Po o Atua o sa Amori na auauna i ai outou tamā? Po o Ieova le Atua o Isaraelu? Taua ia o upu e Iosua, a o au nei ma lou aiga, matou te auauna iā Ieova. As for me and my household, we will serve the Lord. Faapei lau filifiliga lenei taeao. Are you going to serve the Lord? Or are you going to serve the world? Taua, le fai o lau filifiliga sao i le taeao lenei, manu o e maua le avanoa. O le taua o lou faia o se filifiliga sao, the importance of making a wise decision. Taua lou filifili loa le taeao lenei, te mulimuli ma e faia le finagalo o le Atua, e pei o Tagaloa, sa filifili mo le Atua, lea ua iu na iu lana tausinioga, ua moe e faatalitali ai i le taeao ma le aso, e afio mai ai lona Alii Faaola i le suafa o Iesu. Amene. Tatou aofia i lenei Sapati se i alaga faaleotele sau amene. Ua le ufiufia faamanugase le finagalo totoa o le Atua i lenei Sapati. A lea ua tofatu muanaina le mauuloa o le Atua. Aisea? Ina ia aua ne i faai'a o tainefu o lau silasila i le Atua ma Lona finagalo, aemaise o le taeao faaauro, le taeao o lo o faamemelo i ai le Au Paia, le taeao e afio mai ai lo tatou Matai e toe feiloai ai ma Lana auauna. Manatu lea i lenei taeao, momoli atu le agaga faamalo ma le agaga faafetai i Lana auauna, faatumu e le Atua, faatamaoaigaina mai le Atua, ma ia faapea ona faatele e le Atua o Lona finagalo ia te ia, aua le tauasuina o le vai o le ola. Lenei taeao, faamanuia tele e le Atua e ala i Lona finagalo. 311 viiga o le Atua, 311 viiga o le Atua, tatou tulai faatasi ai. Go far. E moni lava ma faamaoni upu o lenei pese na matou vivii atu ai e faaiuina ai lenei sauniga. E taua oe Iesu Keriso ia i matou. Aunoa ma lau afio, e leai se aoga matou te ola ma auauna ai. Ae matou faafetai tele le Atua, ona o lou alofa ma lou agalelei ua tele naua. Faafetai i lau upu ua matou faalogo ai i lenei taeao. Le taua o le taimi o lo matou ola ma le avanoa ua e aumai, matou te filifili ai ma le poto, filifili ai e mulimuli ia te oe, manu o matou maua le ola ma le avanoa. Faamanuia le Atua i lau Ekalesia i lenei taeao. Sili lou agalelei ma lau faamanuiaga ia Nive, le fanau ma le aiga. Faamaise faamafanafana pea lou agaga, ona o mafutaga motusia le malaga a le maliu ma le oti. Faamanuia i lou nuu, faamagalo ni o matou sese i ou luma, ona o lou suafa Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ua ole ma ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Manatu o lea ua maea ia sauniga i mea silisili ona paia i lenei ituaso o le Sapati o le Atua. Peitai, matau atu toe tasi le itula o lo o totoe, ia ona molimoli lea o le sao o lo tatou Tama, ia po o lana auauna. O le i ai lea o le manatu, o le a faaaoga ia le isi 35 minute lea e totoe, aua e le isi mea e toe mafai ona e molimau i le po i le sauniga o susuga i le faafeagaiga Tagaloa. Amene. A o le a avatu loa le avanoa lenei i le tatou Ekalesia. So o se isi e fia fai sana molimau i le soifuaga ma le la mafutaga ma Tagaloa i le Ekalesia sa galue ai Tagaloa, ia aemaise le autalavou leaga o Tagaloa o le faifeau o le autalavou o le Matagaluega. O lea la o le a faaaoga la ia minute e 35, a maea loa le tatou molimau ia, ia ona tatou seiloga e tuumuli atu ma momoli atu le sa o lana auauna, ia ona tatou tuumuli atu lea i tua, paia o aiga lua, ua saunia e nei tua o le tatou galuega, ia se tatou taumafataga i tua i le malu lea i tua, ia pe a maea ona faaee le sa o lana auauna ma molimoli atu i lona maota, aua ne i tuumuli ia paia o aiga lua aemaise o tatou Malo, mafai ona susu mai ma asiasi mai i lenei ituaso ma le tatou Matagaluega, e uma loa ia mea uma ua momoli atu le sa o lana auauna, ia ona tatou susu atu lea i tua i o, ia e mafai ai ona fai le tatou toonai, ia ona tatou malolo ai lea, ia pe a maea nisi o folafolaga mulimuli mai. Ia o le avanoa lenei, ia o ai se isi e fia molimau, faaaoga le avanoa lea ua tuuina atu, e susu mai ai, fai sau molimau, lau amataina. Aso Faraile lava lea na ou alu ai ou te asiasi i Tagaloa, ae o le po o le Aso Faraile lena na ave ai le susuga i le faafeagaiga i le ICU. Ma ou te iloa o lau toe asiasiga le ma feiloaiga mulimuli lena ma le susuga i le faafeagaiga a Tagaloa. Ua leva ona tolotolo le matou asiasiga i le matou ofisa, ia ua alu alu lava vaai atu lava o le a toe oo lava i le Sapati e le i alu ai le matou asiasiga, ia faagasegasea le susuga i le faafeagaiga o le autalavou, ia ua pisi foi le au ofisa i le camp lea na alu a le autalavou, faapea loa, e sili lava lou alu e faaoo a o le i oo i le Sapati o le faamanatuga. Alu atu lava lea ou taunuu atu o taotooto lava le susuga i le faafeagaiga i lona moega. Ua te i Tagaloa i lou taunuu atu ma feiloai. Fai atu, malo le soifua i lau susuga i le faafeagaiga. Talanoa malosi lava lana talanoa mai. Na o ia. A fea le faletua? Te susu mai nei lau susuga i le toeaina lea na ou fai atu e alu e tapena mai ou lavalava o le Sapati. Fia alu atu lava i le Sapati taeao. Fai atu, Tagaloa, e le uma le faiaso o le Alii, ae onosai lou fia faatasi atu i sauniga a taeao, se i maua lou malosi. Ou te iloa lou agaga ma lou loto e te fia i ai i sauniga o lo o muli mai. Ou te iloa lelei Tagaloa, e moni lelei feau ia sa tatou faafofoga ma tatou faalogo ai. E ese foi le agaga o lana auauna i totonu o le tatou galuega talu ona tatou galulue. E muamua mai Tagaloa i le taeao i sauniga o le Sapati, e muamua mai Tagaloa i so o se taimi o le power house, matou te omai ua leva ona tu le sa o Tagaloa i fafo i o. O uiga ia o lana auauna, ua matauina, e oo lava i le aso lea na ou alu atu ma talanoa ai, ma lou le iloa, o le matou talanoaga lena. Faamatalaga susuga Tagaloa i le aso lea, Setiu, e le o galo lava le ta malaga lea na ta o ai i le nuu paia. O le malaga lena, na matua faamausali ai lou mafaufau ina ua ta foi mai, e matua sao ma faamaoni le Sapati o le Atua ina ua ou oo i le nuu paia, e leai se aso sa e faamanatuina le nuu paia. Ma o i ina na ou iloa ma matua faamaonia, ou te iloa na ou faalogo faapea na foi mai loa Tagaloa, o mea uma lava na silasila i ai Tagaloa i le nuu paia sa fai e tagata, na sau lava Tagaloa tausi loa i totonu o lona aiga pe sao Nive, e le i toe foi ese ai Tagaloa. Aisea? Ua ia vaai, ua ia molimauina, leaga ua susu ma fealuai i le mea sa soifua ai Iesu ma tausi mai ai le Sapati o le Atua seia oo mai lava i le aso. E leai se mea e tau o se Aso Sa i Ierusalema. O le Aso Sa, o le aso na e ae ai aoga i Ierusalema ma fai uma ai galuega pei o tatou. E na o tatou e tausi ai le Aso Sa. Ia ae ou te ofo foi i faifeau o la e malaga i o, ae omai lava gugu, e le mafai ona latou faailoa le mea la e tupu i le nuu o le Atua, le mea e mafua mai le Sapati mai Etena e oo mai i le aso. Ma o le mafuaaga lena na le i toe maluelue ai le susuga i le faafeagaiga i le ma talanoaga. Ona ou faafetai lea, ou te iloa e le i aveifoina e le Atua ia Tagaloa ia oo i le nuu paia e fai ma molimau e faamaoni lona Sapati. Uma le ma faamavae lea, momoli mai lana faafetai i le autalavou o le Matagaluega, susuga i le Taitai Matagaluega aemaise le meaalofa sa faaoo atu, aemaise foi le meaalofa a si a matou Lekeona sa faaoo foi i ai i lana auauna i lea lava Aso Faraile. Na ma faamavae lea ou fai atu, Tagaloa o le a ou alu, ta toe feiloai i se taimi e le o toe mamao. Ia ona fai mai lea o Tagaloa, ia, susu atu, alofa tele atu i le tatou Matagaluega ma le auuso. Lou sau lava lea ma lou fiafia ua maua se ma feiloaiga ma lou le iloa o le ma toe mafutaga lea ma lana auauna i le tino nei, seia oo i le aso e afio mai lo tatou Matai. Ia ona ou faafetai lea i le Atua i le avanoa sa ou maua. Ia a avatu le avanoa lenei, o ai se isi e fia molimau, susu mai. E 5 lava upu e faitau na ona uma lava le 5, uma foi ma le tatou sauniga. Ia faafetai susuga Tagaloa lea ua susu mai. O lea ua nofo le susuga i le toeaina ma faaigoa au ia Tagaloa. E tele lava ina sese le tele o tagata o Tagaloa. Leai e le o Tagaloa, o Tauloa. Faafeiloai atu Nive ma le fanau ma le aiga galua i lenei Sapati. o lo'u tulai atu, o le tasi o le 2018 na ma galulue ai ma Tagaloa i le Ekalesia i Beverly Park, faifeau Tagaloa, taitai toeaina lo'u tagata. O se taimi foi lea na ma mafuta ia ma le tama ia Tagaloa. O le tele la o taimi pei ona taua e nisi o le aufaigaluega, ina ua amata le asiasiga a Tagaloa, o au a le tagata e muamua i Tagaloa. O le tele la o taimi e galo ia te au. E te i ua fai mai le tina o le aiga, o lea ua tu le taavale a Tagaloa. Ia o le taimi lena po o le afa o le 6 i le vaveao, a o la e malulu. Na ou fautua lea ia Tagaloa, Tagaloa, e a pe a e taumafai e asiasi le isi vaega o le tatou Ekalesia i le isi Aso Tofi, ae asiasi le isi vaega, ua malulu tele le taeao mo oe. Ia peitai, na taua ia Tagaloa lana valaauina. Sa ma talatalanoa. Silafia e Tagaloa, na o le aumatutua totonu o lana Ekalesia. Pei ona outou faafofoga i le lesona, taumafai lea o Tagaloa i se auala e faafaigofie ai tulaga o le galuega i luiga o le galuega. Ina ua matou oo mai i le 1919 ona ua tulai mai le susuga ia Tupai, na silafia e Tagaloa o lo o alu le matou moe, ae na matou foi mai fai mai Tagaloa, e fia alu atu matou te momoe. Fai atu lea, Tagaloa, lea matou te iloa e gasegase Nive, o oe foi o lo o feagai ma le tausiga o Nive, aua e te popole i se mea e tasi. Pau le mea matou te manaomia Tagaloa, o lou tatalo mai, o lou tatalo mai. A o se tagata lea na outou faafofoga i le lesona ia Tagaloa, o le tagata ua matua tuu mai lona loto i totonu o le galuega. E le faafesiligia lena mea. O le isi mea e taua tele ia te au ia Tagaloa ua ou misia ai Tagaloa, o le fasipepa lea. O lea ou te iloa o lagolago mulimuli lava lea, lea e i ai le tusi lea, o le Esoto e 2, fuaiupu e 11 14. O lana lauga mulimuli lea na tulai ai. O le mea e taua ia te au le fasipepa lea a Tagaloa, tele o taimi matou te sauni mai tua, na matou sauni atu aumai loa e Tagaloa le pepa, e tusi mai ai lana tusi faitau ma le pese muamua ma le pese mulimuli. Sapati uma, le mafai ona misi le fasipepa lea a Tagaloa. Tasi lea mea e ese le taua ia te au. O nei ina ua matou o atu i tua, ou fesili atu i le failauga, o le a lau pese? Ia, tau mai. Ia, o le tele o ma, e tele, e ta te le iloa ia, na tau mai o le pese, ae le o taua mai le numera. Ae ese le taua ia te au o Tagaloa i le fasipepa lea. Lua, pei ona outou faafofoga, o le taimi ia Tagaloa, tasi lena mea e sili ia te au, o le taimi. So se taimi taeao uma, te sau o saofai Tagaloa. Aso Lulu, Aso Sa, Sapati. O le mea sili lena na taua ia te au ia Tagaloa. Lea ua moe, a o se ata lena ua aumai ia te au, e taua mo lou olaga taumafai. Na i ai lava le pese na ou sauniuni e usu pe a lauga Tagaloa i po Aso Lulu. Ia ua le tau lau o le faamoemoe, o lea ua moe Tagaloa. Nive. Ma le fanau. Na ou talanoa i se tasi o le fanau onapo ia Tagaloa, ia e uiga i le latou tamā, fai atu, ua alu si o outou tamā, a o le faanaunauga o Tagaloa, ia outou galulue i totonu o le galuega o lo o galulue ai. Ua alu Tagaloa, a ia outou iloa le manaoga o le tou tamā. Ia, Nive, ia e lototele. Le fanau, lototele, aiga galua, o se molimau o Tagaloa, ia, o le faamoemoe i le lagi ma le ola e faavavau. Ia, o sau molimau puupuu lea, e taua ia te au, Tagaloa, o le taimi, o le pepa lea ou te uu atua, ta'u mai ai tagata e taua ia te ia lana sauniuniga i lea Sapati ma lea Sapati. Suafa o Iesu. Amene. Mai sa amene mo suiga toeaina mo le molimau matagofie nei Sapati. Amene. Susu mai le susuga Fepuleai. Ua misia Fepuleai aua o laua la te nonofo faatasi. Ia mai sa amene mo le susuga toeaina Fepuleai. Fai sau molimau. E le faigofie, e le faigofie ona ou tautala i sau molimau ia Tagaloa. Tautala muamua i le taimi, ona o le taimi o le taimi a le Atua. Taimi uma lava e amata ai sauniga i totonu o le fanua o le Atua ma lona malumalu. A lea o Tagaloa o Fepuleai muamua mai i le Sapati uma lava, so o se taimi o sauniga. O ia mea, e le o se fia iloa. No. O le naunau o le loto i faamanuiaga a le Atua ma le iloa ua aumai e le Atua e tuu i le mafaufau e iloa atu ai ia. O se taimi a muamua, o se taimi e masani ona ma mafuta ai ma Tagaloa, tele i le mafatufa ai. O le ma nofoa lea i lona lua po o lona tolu atu i tua nofoa. A ma talanoa la ma Tagaloa, e le fiafia tele le matou aiga ia te au, i le taimi ma talanoa ai, ua ma feiloai i totonu o le malumalu o le Atua. Ae ma te le o talanoa i ni mea faalelalolagi. La e ma te talanoa i le afioga a le Atua. Aumai le tala a le faifeau ia te au, e ese lava oe ma au tala. Ea, na o mea e ita ai tagata i au tala. Fai atu, ou te le kea i ai, ae ou te, fai, ou te tauina i ai le mea e tatau ona ola ai le tagata. Ola i le faamaoni ma savali ai. Leaga o le mea lena o lea e manaomia e le Atua. A o ma omai ma Tagaloa i le taimi lea na ma masani ma Tagaloa, ae le i sau i totonu o le upu moni. Aua sa i fafo i upu le moni, a o le upu moni lea ua i ai, ua i ai Tagaloa. Aua tou te toatamai i au tala ia e fai atu, leaga o lea ou te fai atu sao atu lava. Ae sa ma masani la i tua, ae ma te le i omai i totonu. O au ia ua leva ona ou lotu, sa ou lotu i koneferenisi. Ae na ou iloa loa ua tafea, ou faapea ua tupu le mala ia te au. E le i alu atu foi la se isi ia te au o le o tagata ua leva ona i totonu o le upu moni a le Atua, ou te sau se i ou faalogologo. Leai. Na fai mai le Atua, fai mai le agaga o le Atua ia te au, Fepuleai, la e fai le misiona a le Ekalesia a le Atua. Alu e faalogologo i ai. Ou sau loa fai atu le tina o le aiga, se taho. Ae fai mai le tina o le aiga, alu oe, alu oe. Aisea? Sa taho. Ou sau loa, tasi lava le po, o la e faafofoga le Atua. Tasi lava le po na ou faalogo ai i le feau, liua atoa lou mafaufau i mea na i ai le lalolagi. Ioe. A ou vaai pea ia Tagaloa, ou faapea, sole, o la e faifeau Assembly a vai le tuusau lava e le motu lana sau. Aisea? fia faalogologo le upu moni a le Atua. Le mea e tau o le upu moni, tapuai le Sapati o le Atua. Ia na ma le ma nofo lua ai na. Taimi uma la ma talatalanoa ai lava. E maligi au loimata talu mai ia talatalanoa i lea tagata. O le taimi lava, sau ai taeao, ma feiloai, talatalanoa, tu i o lau taavale, tu i lana taavale. Tu lava le taavale i o, ou savali mai ma feiloai ma Tagaloa. Ou te le manao e savali atu le faifeau ia te au. Ou te manao ou te savali i ai. Ou ma talatalanoa laia lea ma ma fetufaai le Afioga a le Atua. Aua o le suiga lea na ma maua, le suiga faatasi lava maua ma Tagaloa, na ma omai ai po o le 14 ea. Ia, pe o le 14, ma omai faatasi ai. Sole, faalogo atu, ona ou sau i tua i le conference, ua leva ona ou i totonu o le conference. Po o le 72 na ou lotu mai ai. Ae ina ua ou sau i totonu ou faalogo, o le folafolaina o le Afioga a le Atua, Sole, e matautia, e matautia le alofa o le Atua na ia aumaia ai lana upu moni i totonu o lana fanau. Ona ua ou faalogo ua tafea, aua o le upu na ou ma, o lea alaala mai ia le faifeau lea, le susuga lea ia Pastor Vaalele. Sa matou fetufaai le Afioga a le Atua. O i na ou faalogo muamua i le upu a le faifeau a le pastor lea, ua tafea le ekalesia a le conference. Se ou faalogo atu ua tiga lou loto. Sole ma lou le iloa e sao. A na ou alu, a na ou le faitau le Afioga a le Atua ma ou sailiili i le Atua e pei o le feau lea na aumai nei, faaali mai po o fea le mea e sao. E saili atu, sao lelei lava. Fai mai le tala, e sau le taurako e tau ma le fafine i le ekalesia lea le conference, ua leai, ae tau ma le fanau a le fafine, o e na omai i totonu o le ekalesia lea, le fanau lea, le ekalesia lea a le Atua. Lea la na ma tumau ai loa ma Tagaloa ma ma te talitalie ai lava la ma ma fetufaai ai, ona te fai atu o le soifuaga lea e i ai nei, e leai lava se isi na te iloa le taimi e oti ai. Ae a oti ua i aao le Alii, so le o se fiafiaga sili lena. Ma o lau tautinoga i lenei taeao Tagaloa, o se tagata faamaoni. Ou te le iloa i ona tala atu, a o le taimi, pau lena o le mea lea ou te tilotilo o le taimi. Sapati uma, sapati uma. Ae fesili, fai mai Tagaloa ia te au, o le a lava le mea e te vave mai ai, ua e matua tele, ua te matua, te matua ia Tagaloa. Au fai atu, te iloa oe lou uso a faifeau, e ala ona ou vave mai, leaga o lau fanau, ua o foi i tua ma le lotu, faigata tele. Te le manao la e toe faalavelave mai ia se tagata po o ai po o sou aiga e toe faalavelave atu ia te au i lau sau i le tapuai i le Atua. Ioe, o le mea lena lea na ou vave mai. Ae o lau tala ia lenei faifeau Tagaloa, sole, afai o i ai ni faifeau i tua ua latou iloa le upu moni a le Atua, ae sese ona latou avea le feau, ua faatagata o tauaina le toatele o tatou tagata Samoa e ala i auauna a le Atua o lo o latou faaaogaina le uluai aso. Ia outou malilie i lau tala, aua tou te faitatalaga o lea e fai mai le Afioga a le Atua. Ua faatagata o tauaina, tauvaleaina ai o tatou tagata Samoa e malamalama lelei i le faitauina o le Afioga a le Atua, ae o le lē matua saili ma saili ma saili ma tatalo i le Atua e aumai le atamai e taitaiina ai lou tagata ma lou tagata faatauvaa i le lagi ma le ola e faavavau. Aua o i tatou uma o lea e o i le lotu, e tasi lava le faanaunauga, o le ola ma le lagi e faavavau. Ia ae afai e sese le auala e o le auala vatele, e pule ai lava oe ma lau mea e fai, pule ai au ma lau mea e fai, ia ae tau tau i le malaia. A o se auala vaiti, e toalaitiiti lava e o ai, ae fai mai o le auala lena e tau i le manuia. Ma le manuia le Sapati o le Atua, faamanuia i aiga galua lenei Sapati. E lelei le Atua. Taimi uma lava. Muamua ona ou faafetai mo lou avanoa. Faatalofa atu i ia Nive ma le whanau ma le mamalu o le aiga. O lou igoa o Fia Paipai Pau'u. I'm the youth leader of the division. Ua ou tulai atu, ona ou te talitonu e pele ia Tagaloa lana autalavou. There's a message in the Bible that Tagaloa always reminded me of. I, i tulaga ia o le autalavou, e ese ma le faigata. E ese ma le faigata. Na i ai le, ou te manatua le taimi na fai ai lesona o le autalavou. Ma faafetai i le faletua. Wai, Tagaloa would never ever miss an opportunity. We were so blessed to have such a passionate and motivated faifeau for the autalavou. And every combine, even when it wasn't his turn, e mana'o a Tagaloa e faia e ia le lesona le whānau. Ae le gata o ia, e susu atu ma lona faletua. O inā i loa ai, they gave such a good lesson to our children about love, everlasting love, and endurance in the belief that we have of, and the salvation before our children. O te talitonu, e avea lo'u leo e fai ma sui ma le tele o le matou autalavou. I know the youth will agree with me, because there was a time where we all get prepared for, you know, events and that, and our e i ai taimi e malosi ai le leo. And Tagaloa always reminded me of the mau that's in Matthew. Let your yes be yes. Let your no be no. And he used to say to me, Va'ai oe, ia malosi lou leo. Anything above that or under that is evil. And I'll never forget that he told me that. So I'm so blessed on behalf of me and the youth for the family who allowed Tagaloa to spend so much time with me. Because I know with, we were outside today and Neva said to me, You're going to miss your friend. Neva knew exactly what Tagaloa was like to our autalavou. He always came down to our level. He was a friend. He was an advisor. He was a motivator. And he was so passionate in God's work. So, on that note, o te iloa e le lava taimi ma le lava upu e faamatala atu le, le mafutaga a matou ma le susuga faafeagaiga ia David Tagaloa. But o te iloa o loo saunia, o te iloa o le molimau mulimuli foi lea ona o tatou taimi. Faamalulu atu i tatou Matagaluega. But o te iloa e talafeagai foi ma le autalavou. Aua e mo'i lava e fai lana ekalesia ma lana lekiona, ae pele ia te ia le autalavou. So le autalavou, o te iloa ua saunia se pese mulimuli a le matou autalavou. E momoli atu le matou alofa ia te oe le faletua. And the children. Something that the faifeau always taught our children in our class, ia sauni, that we have to be prepared for that day when Jesus is coming. Rejoice, the few words we had outside, praise God for your choice, and we look forward to being with you again. Lau talavou, ia tatou manatua pea le faletua, tatou talosaga, and never forget our lessons that were taught by Tagaloa. Faafetai lava mo lou avanoa. Pati. Pese faapitoa le tatou talavou ia alofaga ia mo Tagaloa. I shall wear. Just. Taimalagi faamolemole. Taimalagi. Seiloga atu lava Taimalagi o fesootaiga, faamolemole lava. Ou te iloa lea ua toe oh ia, leai faafetai o lea ua vaai atu lea ua i ia latou. Nive ma le aiga ou te iloa lea ua sauni mai latou e okay, ia ua fetaui lelei, fetaui tonu lava la le tatou taimi. Ou te iloa e momoli atu le faamalo ma le faafetai tele lava i lenei Sapati i le tatou Matagaluega, ia aemaise foi latou sa feagai ma molimau, susuga i le toeaina ia Setiu, toeaina ia Tauloa, ia faapea le tama matua ia Fepuleai, ia aemaise le taitai o le autalavou o le Matagaluega. Ou te talitonu, ia ua fai outou ma sui o tatou, ia aua se molimau, ia o tatou mafuta ai ma le susuga i le faafeagaiga ia Faanene, ia o lea ua faaiuina ana galuega, faamanavaina e le Atua, ia e talitonu e tele lava se story, tele lava se talaaga o Tagaloa, e malaga Tagaloa, ia ae tuu mo i tatou, ina ia mafai ona faamalosia ai pea ma faaaupegaina ai tatou mo le feau ma le galuega a le Atua. Ae talu ai ona o le taimi o lea ua tapena mai latou, ia e momoli atu foi le faafetai tele lava i le tatou aiga galua, i le faletua ia Nive, ia e leai e le o tauesea ia le faletua ia Nive ma alo foi i totonu o le tatou Matagaluega, peitai o lo o i ai le mamalu o aiga galua mafuta mai lenei Sapati i tatou sauniga, ia e momoli atu le faamalo ma le faafetai tele. Ou te iloa ia o sauniga nei na susu mai Tagaloa, e fai lava si umi. E i ai le sauniga mulimuli e le i faatinoina o molimau, po o le sauniga o le au molimau, ia ae peitai ane o lenei Sapati faapitoa mo le tatou mafutaga ma lana auauna e ala i lona tino maliu, ia ua faaiuina i lenei Sapati ma faaiuina ai le tatou mafutaga i le aso. A maea ma tulai ma momoli atu lona sa, ia lea ua valaau atu le toeaina, ia o lo o i ai se tatou lunch mama, ia e faaiu ai le tatou sauniga i lenei Sapati. O le a valaauina le tatou aofia o le a tatou tulai faatasi, ia o le a usu mai le tatou pese, ta mai le tatou pese foi lea aso le Alii, aso le Alii, ia o agai mai latou mo le tauaoina ma le molimoli atu o le sa o le susuga i le faafeagaiga. Aso o le Alii ua lava Iesu, toatele latou e le talitonu ua lata ona. Afio mai Iesu, e afio mai Iesu, ua lata ona. Afio mai Iesu. Toatele latou e le talitonu ua lata ona afio mai. Ia, a o agai atu le aiga i sa o le susuga i le faafeagaiga, o le a ou faia le tatou tatalo faaiuina ai le tatou sauniga. Lo matou Tama e o i le lagi, faafetai tele ona o le faamoemoega, faafetai o le faaolataga na e maliu ai i Kalevario. Faafetai ai le Atua i lau talalelei faapea ona matou faalogo ai i le aso, a o aoina ai pea lau nuu ma lau ekalesia, ina ia aua ne i ai se tasi o i matou e faanoanoa pei o e leai se faamoemoe. Faafetai tele lea Tama a o tulimatai lena aso ma le taeao, e matala ai le lagi ae afio mai. Ua teufatu ai o matou loto lena faamoemoega, e fai ma oliolisaga i o matou loto i aso faapenei. Agalelei i le faletua ma le aiga, faamanuia foi lau ekalesia le Atua, mai lava i e ua matutua seia oo lava i e tamatama. Ma le sauniga o lenei Sapati ia faateleina ai lou lava viiga. Faamagalo ni o matou sese ma ni o matou faaletonu. Tama o la matou tatalo lea, tumau atu i lau afio lou mamalu ma lou silisili ese. Tumau atu i lau afio le faaneeneega ma le viiga. Le Atua nei ma aso uma e oo lava i le faavavau, e faavavau lava. Amen.